Rifat. Lmuhim, ssalamu ɛlikum aytma. Netmenna aqa-ckum mliḥ, in ca Llah, nessni ra dinum mliḥ nci. Lmuhim, amux twarim ay aytma, ḥ-nwiɛ da cckel-nni lli tsemma d abbaḥ f Fuirti, aytmatneɣ ḥḍan zi jamiɛ imukan, da ayen d-iḥḍan zi Hulanda, ayen d-iḥḍan zi Liman, zi Fransa, lmuhim zi jamiɛ imukan. Nessiweḍ tabrat-nneɣ, aqa amux twarim nusi-d danitin zdat lwizara lxarijiya, tabrat-nneɣ qa tewweḍ ay aytma ḥennu, neqqar-akum mazid zi ṣṣumud, get fus g fus ay aytma ḥennu, necnin a naweḍ ɣa min nazzu, walakin mara nɛawen mma-neɣ din ay aytma ḥennu, ssilmiya-nkum, necnin qa aqa-neɣ akid-kum ay aytma, quckum nɛeddi ci, qa min dakum itiqaɛen din ay aytma ḥennu, itaqaɛ dag-neɣ uxelli necnin danitin, necnin rhemm-nneɣ d ijj ay aytma ḥennu, ntwaɛad ickum gi ssimant-a mara ɣu idɛa walu, a nkun f ij lmasira d mɣas aytmatneɣ, a nkar tsemma ɣa neṭṭef tnayen trata n ṭṭyarat, a naḥ ṣṣaḥt Junib, a naḥ a neɛtaṣem dinni, bac ad nḥeqqen jamiɛ lmaṭalib-nneɣ, ad d-reqqen lmuɛtaqalin-nneɣ. Rmexzen neqqar-as innuḥ taqebbat, rmexzen g umkan-a di iseyyeb aman x lɛafit, iɣaleṭ itseyyab x liṣans ẓɣir-as qa itseyyab x aman, neqqar-as d wara yanitin, uǧuhu 58, uǧuhu 84, lǧil-nni mi x issiwer jeddi-tneɣ Ɛebdelkrim Lxeṭṭabi, qa ifaq-d d wara-ya, aqa-t twaram-ten da zdat-inek, qa min iga gi rweqt-nni yabes, Lḥasan Ttani ira, tsemma ɣis hajar d ipubriten da bac ak-sen ihenna, nhar-a yinni as deg uẓdis, indu aytmatneɣ, indu lwalidin-nneɣ, iɣtaṣeb, tsemma, iɣtaṣeb lummahat-nneɣ d lwalidin-nneɣ, iga dag-neɣ zɣdira, walakin d wara nitin, ak-sen ntaqem ra necnin, ntmenna ad yas ij nnhar, ax-sen narbeḥ bac ax-sen nkaz, ax-sen nag rreqd di lxiwdan-a, u tqadiɣ ckum ay aytma ḥennu. الكلمة.